Bishi manu khan para Pavitra Atma laga kotha ke against kore. Bishi manu khan para Jehovah laga sapha kotha ke alchi kura manu bishi thake. Hoile bi aji amar bhai bhoni khan ke, Kiphire laga bacha khan ke Isor kotha kobole mon ja tu. Sabole kiman sundur ase na? Gana te koa nishina. Sabole kiman handsome ase na? Kiman beautiful na? Hoile bi apuni laga jiwan te Jisu Krista laga atma ase na nai? Post graduate kuri kena, post graduation kuri kena, nohoile ba doctor puri kena, nohoile ba kisam puri kena thakibo pare. Hoile bi, the Bible says, Ephesians 6 verse 1 following. Etu sansar te suku pra nidikha tu Jehovah ase. Suku pra dikha tu ama aru baba tu second Isor ase. Jawan chukri khan, apuni baba ama laga kotha mani se koile, apuni karne eku problem nai. Dam, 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 dam. Bishi manu pra koi thake, young man, bacha khan, etu bhal pra hunibi aji. Ami laga life te sabi. Ami apuni khan ke challenge kuri ase. Ami chutu thaka time te ami laga ama pra moi ke chari kena muri jaise. Etu piche te moi manu nohoa hoa majo te ami laga papa pra aru moi ke chari kena muri jaise. Ami papa nai, ama nai. Manu laga ghor te kiman sal ami nukur kurise. Manu laga ghor te kiman dukh kuri kena ami bohise. Khabole bhal napai, kapra bhal napai, kiman kandi kena dukh kurise. Ami ke kon pra bi Isor kotha hika nai. Ami ke kon pra bi Isor laga church te ja. Ami ke rasta dikha nai. Hoile bi ek din ami motab kura manu nathaka karne ami manu laga ghor te nukor kuri kena thaka time te Jisu tu tai moi ke iman tak chola bole thakia tu ami najane. Ami hi para nishina, ami hi jana nishina, buthani atma bukhi kena thakise. Hoile bi one day, moi etia bishi regret kure, ke karne moi yad kure, moi manu laga ghor te moi kancha kura na kole aji moi missionary nathakibo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Manu laga ghor te kapra dhulabo, ghor musabo, jharu maribo, gauri ghor pukhibo na kisan to kura karne Jisu to moi logote khushi pai kena aji Kiphire Town Church te khara ase. Aji jawan chukri khan, apuni khan to moi nishina manu to kun bi nahi pra. Ama baba nathaki kena English, Hindi najani, likhibo puribo najani na. Sob pura likha manu hi ase pra, MA, BA puri kena, degree pai kena thaka, tiles, marble ghor te thaka bacha khan hi ase pra. Ami to aji Kiphire Town te Isor kotha koi dibo. Kali morning jai jabo, manu laga ghor te jabole ase. Hoile bi, moi nimite, no problem. Moi tension nai. Kile? Moi logote hodai din Jisu Krista laga atma thake. Hodai din Jisu pra moi ke protect kore. Apuni Kiphire laga jawan chukri khan, apuni MA, BA puribole dibole karne, apuni ke education dibole karne, apuni laga papa ama kapra bhal ek bar bi laga nai de. Apuni laga papa ama thing te taki ulai kena, moi laga chukri puribole dibo, moi laga chukra doctor puribole dibo koi kena, kandi kena, sabji bikri kuri kena, bazar te din bhor boi kena, apuni logote education dise, young man. Ketia replace kuribole karne aji apuni ki kuri ase yate? Aji Kiphire te thaka Isor laga bhal bacha khan, apuni MA pura piche de na, BA pura piche de na, Jisu lobi to bishi mitha ase. Etu prithibi te bi apuni every mission te apuni ke sob manu ke apuni ke active te thakibo. Aru plus Jisu janise koile, apuni to pura likha opor sabole bi alag sundor hoi jai, aru alag apuni ke appreciate koribo. Hoile bi ki, Moi tu pura likha manu ase, moi tu enika manu ase koi kena buthani atma pukhi kena thakia karne apuni laga documents tu eku kam nathaka hoi jai. Over age hua khan bishi thake. Etia tu baba, ami MA puribole dise, ama dujon, moi ke post graduate kuribole dise, moi ke BA graduation kuribole dise, Jisu. Ami ke rasta dikhai dibi. Moi laga baba ama ke rest dibo. Apuni nijor para job bisara jawan chukri khan komti thake. Puri kena khotom hoi jabo, etu bi service bi baba para dibo lage, ama para dibo lage, kona 24 hours dorja lock kuri kena, games kheli kena, na? PUBG kheli kena, 24 hours apuni games kheli thake. Apuni baba ama para apunar laga bacha ki kuri ase najane. Satanic worship join hoi jai. Church of Almighty God ko log pai jai. Antichrist hoi jai. Denomination alag logote join hoi jai. Young man, aji apuni khan moi logote sai kena, aya, itu missionary, oh, Nangba Konyak bi, tai iman tak Jisur kotha koi ase, ami ki kuri ase ho? Ami ki kuri ase? Ek din moi tai nishina naparibo niki? Koi kena, ami ke sai kena step ekta lobi. Ghor nathaka bacha, khandang te komjori wala, ma baba nathaka bacha. Ami nishina laga kotha manise koile apuni khan asis pabo. English jani kena thaka time te, likhibole para time te, Hindi jani thaka time te, puribole pari thaka time te, Jisu loi kena thakibi. MPSC exam te jai kena fail hoi jai. Apuni laga baba ama para apuni ke dukh kuribole karne iman dukh kuri kena, dangor kuribole karne dukh kuri dise. Bacha para, apunar laga baba ama para apuni ke kobo, "Eh, swali, kot jai ase?" MPSC exam dibole jai ase to, chukri chukra khan to. Baba logote ama logote, "Phi, chup hoibi." Baba ke, ama ke na, tumi para kobole ki kam ase? My wish, my life. Young man bishi puthani kuri to na? Ene nai? Baba tu, ama tu apunar ke dangor kuribole karne, itu English tu janibole karne, Hindi tu janibole dibole karne, iman puri kena dangor hoa pichete, baba ke sabole mon nai, ama ke sabole mon nai. Baba ke thuk philai kena jai, ama ke thuk philai kena jai, itu karne zero pai tu zero. Hoile bi Isor jana laga maiki to, Isor jana laga mota to. Aya, baba, kiman dusra time te biya thakile bi, baba, ama, morom kuri kena ami MPSC exam te dibole ase, apuni laga left hand dibi to. Rasta khulibole karne, baba, apuni moi ke left hand dibi to. Prarthana kuri kena MPSC exam jabi to. Tai khan engineering olai. Doctor pai. Alag alag kisam officers khan pai. Hoile bi, baba ama ke insult kuri kena bera manu khan tu, kitia bi Jisur para accept nokore. Ephesians 6 te kowa tu itu ase. Firstly, suku para nidikha tu Jehovah ase. Secondly, suku para dikha tu apunar laga baba ama tu second Isor ase bhabibi. Itu program te hi jama hoi ase na, dusra din te bi enika jama hoi na nohoi, youth khan? Youth life te Isor ke lowa bishi mitha ase de. Youth life te Jisur logote close thaka tu bishi moja ase de. Tension eku nai tu, mon dukh eku nai tu youth life te tu. Hoile bi family hua manu khan tu kusi kusi birai jaile bi ghor te maiki bacha ki khai ase na, tate ekta komjori hoi jai. Hoile bi chukri chukra khan single life te Isor kam kore, kali ekjon laga ghor te khomabo, porsu ekjon laga ghor te, nijor laga ghor te bi kitia bi bhat nakhabo, kusi para pherabo. Ahi kena gali dibole manu bi nai. Ahi kena apuni ke maribole manu bi nai. Hodai din, "Praise the Lord, hallelujah," ahi birabo. Jawan chukri khan, youth te active kuri thaka manu khan bi, itu youth thaka time te hi, aya, Kiphire Town Church te bishi sundor thakise ho. Tai active kuri thaka time te hi, itu church te spiritual church thakise. Itu chukra sati nukura time te hi, iman worship kuri kena atma te thakise ho, itu kobole dibi na. Itu kobole dibi. Ajikali jawan chukri khan toh bishi nijor para ki kuribole mon ase, itu kuri kena berai. Baba ama ke morom kura laga bacha khan toh komti thake. Manu khoma time te apuni games kheli thakibo. Manu kheti ja time te apuni khomai thakibo. Bishi manu ase, alchi atma. Jawan chukri khan, 11 te uthibo morning te, sabji olop biya hoile to, lat mari kena girai dibo. Baba ama ke dang dibo. Apuni para kini kena nanile ama para kot banabo? Baba para kot banabo? Apuni hosa Jisu jana youth khan ase koile, morning te baba ama ke nak bachai kena rest kuribole dibi na. Baba, rest kuribi. Ama, rest kuribi. Ami banabo to, moi thaka tak. Bonai kena khilai bila. Ama, aji apuni rest kuribi, moi para thulabo to, kele? Apuni ami ke iman anda nishina dangor kuri dise, ita to apuni to rest kuribole laga homoy ase, please, ami thulabo. Ami sapa kuri dibo. Itu manu ki koi tu, salvation youth tu itu ase. Jisu para khushi pa laga youth tu itu ase. Hoile bi, konoba jawan chukri khan, ami laga suku para bi dikhi to. Church te to hosa nishina ahibo. Na? Ekta dance kuribo, jai kena, ulai kena, "Thulabi." Ama ke na, "Thulabi na." Na? Iman dukh di thake, ama baba ke. Hoile bi, Jisu para kowa tu, ketia bi eneka baba ama ke dang kura, baba ama ke insult kura youth tu, ami tai khan ke rasta nukhulibo. Pura likha hoi kena government job service napai kena sabi na over age hua jawan chukri khan bishi thakibo para yate bi. Aro apuni government job ekla hi nibisaribi na. Apuni pura likha ase, Isor jani kena politician te bi jabi na. Hosa jiba para kuribi, hosa suku para kuribi, hosa hat para kuribi. Manu ke thokai kena khabole nukuribi, extra lobole nukuribi. Jisu kiman bless kurise etu lobi. Private bi kuribi na, dukan bi khulibi, business kuribi na. Jisu business nakuribi kowa nai tu. Hoile bi Nagaland for Christ. Khali government job bisara time te apunar laga documents to over age hoi jai. Aru pura likha khan peon lobi na, he, moi MA ase, peon na fit ase niki? Last te apuni latrine sapha kura bi napai tu. Hoile bi Jisu hi kowa tu, peon para shuru kuribi, moi apuni ke UDA te retire dibo. Peon para shuru kura tu LDA, UDA te na. Jisu para apuni ke uthai dibo to. Jisu para uthai dibo. The Bible says, the Gospel of Matthew chapter 20, verse 16. Age te thaka piche hoi jabo, piche laga age hoi jabo. Ahibi na, spiritual te bi takat thakibo to. Long life thakibo to.